Prima parte, pettinata! No, ma che cazzo! Fermati! Ti fa la frangetta, stavo... Ma che frangetta? Cammela, tira sul tubo! Non è be' niente! Ah! E' una sua che sto staccando! Allora, come la vuoi? Ho una cosa così! E così tocca, faccio! Con la riga in mezzo! Ti faccio una bella riga in mezzo! Vediamo! Fammi mettere un po' le luci che non c'è vero davvero! Mossa sta luce, mannaggia! Non c'è vero! Non c'è vero! Iniziamo! Da qua! Sì, se tu li dè così al di su! E qua a zero, no? L'arrivo la metto a sfuggiate e puoi da su, no? C'è il distanziatore! Sì, ma il distanziatore funziona, si vede su! Non si fa così! Non funziona, tagli tutto! Ma che stai dicendo? L'ho tagliato tutti! No, no! Si manda su piano! Allora, scusa! Te li farò quattro! Oh, ecco! Ma da quant'è? 12 mm! Questi vengono bene! Ma scusa non hai da fare gi giù cusci... Sì, sì! Sì! No! Ah, giù su! Sta buono! Cominciamo a metà... Ma mangio da piedi! Ma sto pure a chiudere vorrei cominciare, no? C'è bene tu dietro, no? Oh, lei gli ha levato tutto sto coso Sì, vicino alle orecchie Non ti senti più libero? Fratello, sta zitto Sta zitto Vado lei, abbiate i capelli Vado lei, vado lei Vado lei, vado lei Vado lei, vado lei Vado lei Avanti Vai Ragazzi sto bene, ditelo anche voi perchè Adesso tagliamo anche davanti qua Fermati Vai Sto bene però Noi viene il caschetto Ma c'hai rito, porca madre C'ha fatto? C'ha fatto? Ma che ne so che faccio rito? Dai, spiemi un altro specchio così vedi Non vedi, non vedi Che tanto non sei finita Vado lei Dammi retta, sto facendo benissimo Vado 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 Apri la bocca Apri la bocca Sì, segni il culo Sta buono Sta buono Oh, passi re E allora lancia le pelle Adesso sto andando Vai Mamma mia, sta bene in capolavoro Sei convinto o no? Guarda un attimo Mamma, basta che mi batta Che la finisci Ah Io in giudicare il te Non ci avrai da qui Non mi hai dato il guazzuto a capo Con quella piccola Se non mi dai tutti Sta zitto Non ce l'hai lì Sta zitto Sta zitto Fatele vado Guarda il pelo Guarda il pelo Mannaggia il bamboccio Ma dovrei dire Oh Ma io andrei a te Ma sta fuori Testa di cazzo Ma sta Se mi sta fuori Questo è il cliente più difficile che ci possa essere Sì Ma io la puli anche il collo Eh, io lo sto puli ma non si tiene Eh no, è la levata a te Lo più Ma lui la macchinetta la tena così E la tena di giù E la tena Se la tieni a metterla Abbassa questa testa Eh, anche su Ma guarda che capolavoro che ho fatto Ma la puli il collo, no? E la puli il collo Più fine Ma il collo lo ha lavato Sì Eh, anche di qua No, vieni giù Sta' zitto Vandala giù Eh, sto giù Non amare questo taglia, eh Eh, so, ma se giù vieni giù Tagli i capelli dalle parti Io ho Fatta Fatta per bene Vabbè, sopra il ciglio cianpelli qua la bassa l'orecchia basta a me mi piace tanto sti fatti a me frate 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 raga lei vi fa vedere anche a voi come è venuto eh ma secondo me è al top oh basta eh sta buono e tanto sto dentro casa oh però non è bellino di qui l'hai fatta uguale di là eh di qua l'hai fatta uguale di qua beh che più questa fa appareggiare a me che fai più questo la appareggio no? il difficile eh ma mica le ho tagliate tutte lì non le ho tagliate tutte stai zitto ci tengo il dito testa di caccio ma sto se ne stai buono questo è il cliente più difficile che ci possa essere si fai anche il caglio eh eh lo sto a pulire ma non si tiene eh no è la levata a te lo più ma è lui la macchinetta la dei cugli e la di giù e la tieni a mezza e la tieni a mezza abbassa la testa eh anche se lo più ma guarda che capolavoro che ho fatto ma da pulire il collo no? e la pulire il collo si fida ma il collo l'ho lavato si si stavo vieni qua la bassetta la bassetta la vado a fare la bassetta la vado a fare anche di qua vieni no vieni stai zitto vieni la giù eh sto giù non amare questo taglia eh insomma si giove giù e tagli i capelli dalle parti io l'ho fatta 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 per bene guarda il sopracciglio c'ha il pelle qua eh abbassa l'orecchio a me piace tanto stupare allora è frate e frate frate tu raga lei può vedere anche a voi come è venuto eh ma secondo me è al top oh basta eh sta buono e tanto sto dentro casa oh però non è bellino di qui l'hai fatto uguale di la di qua di la l'hai fatto uguale a di qua e che più questa fa fare giallo io questo l'appareggio ma meglio la taglia tutta lì stai zitto ci tengo il dito ora ragazzi la precisione estrema non ci sarà però vedi qui sotto come lo legge io ripara il luco dove la metta con l'appareggio il corpo? mamma mia aspetta un attimo c'è questo lui perfurite lì ma che fai ma le levo tutte? stai zitto stai zitto tutto è arrivato ma va bene ma guarda quanto è bello ho fatto dei capelli pazzchi basta dio cani la prese anche un po' le sopaccee non ma guardate come è venuto stop guarda ma centaio pazzesco no pazzesco di qui da parte di qui fermo c'è un peletto c'è un pelo fermo va bene va bene si è incazzato ma che va benissimo guarda che taglio che ti ho fatto ma guarda guarda quanto è bello a parte scherzi girete fai vedere andiamo a specchiette dai per bene guarda guarda dietro andiamo a vedere di là dai vattenete vicino vattene ma perché sei incazzato ma perché guarda che capello guarda a parte scherzi guarda di qui c'è un po più di pelo posso levattelo questo a parte scherzi o no ma che cazzo mi prego girete se mamma mia sembri sembri uno che che va ai rave sono venute benissimo ma sei contento o no ma perché io voglio un taglio pari al tuo dammi 10 euro un minimo o no t'ho fatto un taglio pazzesco ma te ne dici rivoluzionario rivoluzionario raga sono stato bravo o no un parrucchiere vero guarda stanno a scrivere tutti bravissimo guarda quanti vuoi mettere il gel oppure la lacca sono brutti guarda un po sono brutti dai tiri che sono bellini invece sono belli grazie raga grazie raga io vi voglio bene voi di qualcosa quelli che hanno visto guarda che bello dietro c'è tutti questi per i miei li volevo levare ma si incazza fammi le cazzo fermo fermo a me non tutti i capelli desti oh me si stessi buono vai come una capretta ho detto oh ma di da capo t'ho ancora sotto un mio cazzo a me ma è un leone no fatte fare a fare fine tele mamma t'ho fatto un taglio rivoluzionario rivoluzionario cioè nessuno mai ha fatto un taglio così bello cioè sembri veramente guarda sei pronto per andare a rave guarda che spettacolo a me mi piacciono tanto io spero che te li fanno sempre così ma lei me li fanno anch'io così vai ma che fai gli artagli da lì vabbè ma sono da una parte lunga da una parte corta va più al gelo chi ha si il gelo va più al corto ho capito ma l'aveva fatto uguale bellissimi bellissimi cioè pazzeschi il taglio della vita è il taglio della vita questo questo è il taglio della vita oh dimmi grazie perlomeno mannaggia la madonna un'altra volta guarda quanto è bello bellissimi lascia lo specchio lo fa anch'io i capelli o no o no lasciamelo che lo fa anch'io no vabbè ma sono belli cioè raga sono bellissimi secondo me sti capelli ho fatto no no a bicky blinders è vero un'opera d'arte un'opera d'arte raga belli adesso mamma li fai anche da me con quel modo li faccio anch'io in quella maniera sopra non li tocco ma perché poi a lui stanno bene perché li rimette li rimette indietro io perché c'ho il ciuffo non li potrei fare in quel modo però fantastici fantastici ha spiccato tutte le madonne per far capire guardate come guardate questa sta guarda basso come per dir ne posso più perché quell'altra guarda pelaria ha disorientato tutte le madonne gli angeli in zampiu quel che fa dicono ma questo avrà bestemmia davvero il varri impazzito impazzito il varri c'è lui lo scrocchella team sotto comunque sta diretta la salvo alta moda adesso vado a fare i capelli io ringrazio tutti quanti per aver partecipato saluto tutti i miei coccodrilli a ragazzi c'ho in canna un video pazzesco ve lo metto domani a mezzogiorno ma fa troppo ridere cioè pazzesco pazzesco quindi domani a mezzogiorno capelli top mi dispiace che resta diretto ciao